Assalamu alaikum dostlar, kalaysızlar, densaulıklarınız kalaysızlar, Kazakşa kanalı dostlar, jene sizlerden aldarınızda, men Hayt Murat. Dostlar, bugün sarsenbi, sattı kün, tanğı 7.41 min tuttu, kuday qalasa. Biz kazır jumısta bastayımız, bastamastan burun biz zapravkağa varamız, kazır barlığını kürstüm. Bugünkü video yerekşe, bugün videoda biz Yandex'de, takside kanca akşa davamız, kanca kurtamız, kayda kurtamız, ne üçün kurtamız, neşe kilometr yürüyümüz, neşe vaqtımız ketedi. Onun barlığın esepteytin bolamız. Kuday qalasa biz kazır mineki 0 probek, az 0-ge koyup koyduk. Onu barlığın kazır kürstüm. Saat 7.42 minut öttü. Kaz biz zapravkağa varamız. Толтырып алабыз жанармайды. Содан кейін кешкісін түнде мен абыткеннен кейін қайтадан заправкаға барамыз. Сонда білеміз бізге біз неше литр жанармай кеткен, неше расход екен барлығын білетін боламыз. Ал достар кеттік. Мінекей достар. Көрсетейін. Міне 0 км ең үстіндегі, одан кейінгісі 19 минуттан бері от алып тұр, ең астындағысы, ортадағы жанармайдың знагы 100 километрге неше жанармай жейді. Соны барлығы қазір 0, кешке дейін қазір бақылайтын боламыз, қарайтын боламыз, есептейміз барлығын. Ал кеттік. Бісміллә. Қауіпсіздік белдігін тағамыз, одан кейін жүреміз. Достар, негізі ақшаны Яндекс таксиде жұмыс істегеннен кейін, енді такси саласында жұмыс істегеннен кейін күнделікті күнде кететін ақша бар, жанармай, түскі тамағыңыз, темекі тартсаңыз темекіңіз, қазір анау горилла деген пәле бар, барлығымыз үйреніп алғанбыз. Ол одан кейін тағы бар, түскі тамақ, кешкі тамақ, сусынымыз бар. Соның барлығы күнделікті ақша біраз кетіп қалады, бірақ біз есептемейміз. Соның барлығын бүгін есептейтін боламыз, қанша ақша кетеді екен. Таңғы сағат 7.44 минут кетті, мен үйде шай ішкен жоқпын, өздеріңіз көрдіңіздер, мен сабой алып алдым. Көрініп тұр ма? Сабой алдым. Енді түскі тамақты сатып, таңғы тамақты, точнее таңғы тамақты сатып алмаймыз, себебі бізде қолымызда. Біз бірінші болып бастайтынымыз, қазір жанармайды толтырамыз, оны есептемейміз, кешкісін бірақ толтырамыз, сол кезде есептейміз қанша кеткен. Ал енді одан кейінгісі түскі тамағымыз, бір 2000 арасында кететін шығар түскі тамаққа. Одан кейін бағанағы гориллағымыз, сусынымыз, егер сіз темекі тартсаңыз темекі кетеді ақша. Бұл темекі де қазір арзан емес шығар, бұл бәле 600-700 теңге тұратын шығар, мен өзім тартпаймын, білмеймін. Одан кейін тағы не, егер біз түнге дейін жұмыс істейтін болсақ, кешкі тамағымыз бар, сағат 7 мен 9 арасында ішіп аламыз, егер сіз түнге дейін жұмыс жасасаңыз. Бүгін үйге кірмеуге тырысамыз, себебі бүгін 50 тапсырыс жасау керек. Қарағанды қаласында 50 тапсырысқа 10 мың теңге бонус бар, күнделікті бонус, оны білмеймін барлығына бере ма бермей ма, менде көрсетіп тұрады. Күнде 10 мың жасауға тырысамын бонусты. Негізі бұл жерде такси арзан, өте арзан, 260 теңгеден басталады. Плайн есептегенде 500 теңге 450 теңгеден айналады. Ең соңында 50 заказын сымсал 500 теңгеден айналған өзінде 25 мың теңге ғана болады. Кейде ондай да болмай қалады, 420-450 теңгеден средний баға сондай болып қалады. Астанада ғой, Астанада кешке дейін жұмыс жасайсыз, 20 заказ жасайсыз, 20 заказ. Енді қазір білмеймін қандай екен. Кешкісін бізде синий зоналар почти 2000-нан болады, сондай жерде бір амалын тауып 5 тапсырыс жасасаңыз соның өзі 10 мың болып тұр. Сол үшін Астанада кішкене қымбат болады бұл жерге қарағанда. Бұл жерде де зоналар бар, бірақ бұл жерде зоналар 575, 475, барлығы 260 теңгеге заказ бола бергеннен кейін 475 теңгенің өзі өте жақсы зона.
Dostlar, mineki 30 litre men bizde jandarmayımız tola oldu. Zapravka edeyim, 1.1 kilometre yürüdük. Şimdi başladık. Мінекей достар, сағатта 10-дан 18 минут өтті. Бізде енді ғана 8 тапсырыс. Негізі бұл уақытқа дейін 10, 11, 12 тапсырыс жасап қойушы едім. Бүгін қандай да бір заказ түспей тұр. Қазір бұл жерден басқа жерге барып көреміз. Бәлкім сол жақтарда түсіп қалатын шығар. Ал сіздер бұл каналға жазылмаған болсаңыздар, астында подписация деген не бар? Жазу бар, соны басып қойсаңыздар, жазылып қойсаңыздар мен үшін бір үлкен бір мотивация болушы еді. Мінекей достар, заказ. Заказ прилетел деп қояды ғой анау орысша каналдарда. Біздегі қазақшасы заказ ұшып келді. Достар, сағат 14:08. Бізде мен интернетім ба білмеймін, істемей қалды. Мынандай болып шығып қалып жатыр. Енді қазір ғана қосылдым, мына сені зоналар ол вообще көрсетпей қалып еді. Қайтадан шығып, қайтадан кіріп көреміз. Мінекей тағы істемей қалды. İsteyimiz. Mineki dostlar, saatte 2'den 10 minut gitti, 14:10. Bizden internet yasamaya kaldı. Şimdi menikü çıkar, menikü istemey tur. Kaz bir öden sorasam istep tur deyin. Menikü istemey kaldı. Men 25 tapsırıs 10.000 tenge. Ona 10.000 tenge çıktı. En sonunda 2-3 zakaz zonadan aldım. Son esebine kişkene 10.000'a jetti. Atak bana 20 zakazımız 7500 tenge otturgan. Енді қазір біз түскі тамақ ішейік, одан кейін қосамыз. Қазір осы түске дейін мен 94 километр жүрдім. 6 сағат 44 минут болды машина оталып тұрғанына. Енді қазір түскі тамақты ішіп аламыз. Ол жерде көреміз, одан кейін магазинге шығып сусындар аламыз. Шайым бітіп қалды, су алып алайық. Одан кейін қайтадан, құдай қаласа, интернетім істеп кетсе, қайтадан линияға шығамыз иншалла. Ал кеттік біз столовойға барайық. Достар, күн деген көктен болып кетті. Еріп жатыр. Көріп тұрмас деген көріп жатқан жоқ па? Күн ыстық. Куртка кимесек те болады. Жап-жалы болып тұр. Қазір кілтіміз, телефонымызды алып алайық. Кіріп, түскі тамағымызды ішіп шығайық. Оған дейін интернетіміз жасап қалатын шығар. Мінекей достар, күн еріп жатқан. Көктемнің иісі келіп тұр, көктемнің иісі. Достар, қарын тойдырдық, обед ішіп алдық. Енді магазинге кіріп
sularımızı alıp alaq. Sonradan keyin jumusumuzu başlayırız. Dostlar, neki biz tamamımızda içip çıktık, magazinge kirip çıktık, suğumuzu alıp aldık. Yendi, jumusta bastaymış, saat 3 oldu. 25 tapsırısımız, 10 000 tenge bolgan, bizde hali aldığımızda daha 25 tapsırısı var. Alıp kettik, kosayak programman. Birinci tapsırısımız da geldi. Dostlar, mineki tağı da bir kündelikte kurtatın akşalarımızdan biri kölük juu avtomoyka. Negiz kündelikte emes, 2 günde bir, 3 günde bir, keyde kün bir de suuk bop tursa, 4-5 günge deyin sozuladı. Ol 4-5 günde bir kurtamız, keyde bundan da jılı bop, yerip bir denge bulatın bolsa, jaŋbır jawatın bolsa, 2 günde bir daje kurtamız. Kaz biz özünü özü kizmet körsetu nesine keldik. Ekeu de bar. Karaganda endi nomer 1 moyka çıkar. Endi osu men biletinim. Azır kiremiz. Jart saatta ülgersek 1200 tengege joamız. Ar karay kajde 10 minutuna akşa kosuladı. Onu точно bilmeyim. Kaz kestesini suretke alam. Osu şerge koyam. Körik. Kaz birinci очередь bar ma joq pa körik. Sodan keyin moykaga kiremiz. Odan keyin kanca akşa kurtkanımızda osu şerge jazam. Al kide biz negiz özüm kide şarşağan kezde özler juldıratın ne bar kasında özüne öz kizmet körsetu moyka bar onun kasında özler juup beret soğan kirgizem ol 2500 tenge ol birinciden kımbat ikinciden очередке турас ol всегда очередь болмаганды көрмегем одан кейин 1 сагаттан көп вакыт кетет даш сиздики киргизип жууганның өзінде 1 saatten köp vaqt ketedi men bir ret juğdur körgem taza juat aŋme joq biraq öte köp vaqt vaqtingizda alat ar jene de aqshaŋızda alat kazir biz özine özi xizmet körsetu moykasına kiremiz jart saatta ülgeretin şarmız dep oylayım odan keyin köremiz ülgermesek tağı üstüne kajde 10 minutqa aqsha qosat köremiz qancha qosat eken dostlar birinci очередьti bilmey turup birinci mun jerdi tazalap alamız себеп осы мойканың ішінде осыған уақыт кеткізбеу үшін уақыт үнемдейміз осы жерде. Достар, мінекей очередьте жоқ екен. Кіріп кете жатырмыз. Бірақ воротасын өзіміз ашып жабуымыз керек екен. Қазір аштым. Достар, мінекей кірдік мойкаға. Енді Астана сияқты бокстар үлкен емес. Еще ана поликтарда летіндері жоқ. Жерге қойып жабамыз. Bastardık biz. Vaktimizi ketkizbek.
Neki dostlar, жуып bittik. Мен терлеп кеттім, мына көрініп тұр ма? Тез-тез жуғанның өзінде, бірақ үлгерген жоқпын жарты сағатта, бірақ жарты сағат үстіне ақша алған жоқ. Енді мен көп жусам бір 5-10 минут көп жуған шығармын. Бардым, 1200 теңге берді. Одан кейін 10 минутына 250 теңге үстіне қосылады екен. Мен оны алған жоқ, 1200-ге жудым. Енді кішкене далаға шығып қатырып жатырмын қазір. Кішкене қалып кеткен сулары болса, muzday bu. Muz bulup kalsa ne olmaydı? Dağ bulup kalmaydı. Şimdi kazır no, terdi görüp tursuzlar mı? Tez juvam deyip osılay terlep bittim. Ülgördüm. Barlıq yerde sürttüm. İşin pilisos, no, no. Barlığın jasadım. Sonra özünde bir 40 minuta juvdum. Ülgördüm, çıktım. Dostlar, mineki 191 kilometre sürdük. 191 kilometremiz 10 litreden cepti, 19 litre benzin koydum. 12 saat 40 minut. Maşına tangetengden beri ot alıp durganda 12 saat 40 minut oldu. Şimdi kazır makyaj yasayım, sodan keyin bitti. Dostlar, mineki künde keş boldu. Bugünkü smenanı toxtatamız biz. Bugün biz 45 tapsırış yasadık. 45 tapsırıştan 22670 tenge akşa taptık. Plus üstünde bonus var. Şimdi o bonus da kazır yok deyip esepteyik. Şimdi karanızlar, biz tüskü tamak içtik, su aldık, benzin koyduk, moyka jasadık. Sol törtte bir tangı tamak saboy alıp çıktık. Keşkisin дала түшкен жоқпыз. Енді есептейік. 22670 теңге. 12 сағат за рулем жүрдік. 191 километр жүрдік. Оған 191 километрге бензин 3400 теңге. Түскі тамағымыз 1520 теңге. Одан кейін сусын 760 теңге. Одан кейін мойка 1200 теңге. Сонда барлығы бізде 6880 теңге шығып тұр. Енді қараңыздар, 6880 теңге. Мен таңғы тамақпен кешкісін далада ішпегенімде. Сосын мен машинамда печенье или сондай шоколад аномно тұрады. Қатты қарын ашқан кезде жеп алатындай. Мен ондайларды бүгін алған жоқпын. Себебі мен машинамда бар. Соларды есептемегенде бүгін 6880 теңге расход. Сонда 15000-16000-дай бүгінге қалды. 12 сағатта жақсы, жаман емес. 45 заказ үлгердік. Мойканда жасадық, барлығын істедік. Бізде осындай ақша таптық. Енді күнделікті 6880 плюс минус. Енді күнделікті құртатын ақшамыз 9000-ға дейін жетеді. Ең азы осылай 6000-мен тоқтайды. Расход осылай көп. Ал достар, енді сау болыңыздар. Келесі видеоларда кездескенше сау саламатта болыңыздар. Айтпақшы, мына каналға міндетті түрде подписация деген несін басып қойыңыз, жазылып қойыңыз, каналға тіркеліп қойыңыз.